ڪرمپور جي ڳوٺ گڙدو ۾ بجاڻي خاندان سان تعزيت جو سلسلو جاري رهيو. مير شاهزين خان بجاراڻي ۽ مير فتح محمد خان بجاڻي سان اڄ ٻئي ڏينهن به M N A Sardar Mir Shamsher Khan Mazari, Mir Ghalib Hussain Khan Domki, Mir Muhammad Hanif Khan Domki, Mir Shah Ali Khan Domki, Mir Haji Khan Wazirani, وڏيرو صمد خان مزاري، مير اصغر خان لنجواڻي، سردار زاده نياز علي بنگوار، doctor Muhammad Ibrahim Khan Jatoi, M P A Haji Sher Muhammad Khan Mugheri, Mir Rafi Khan Jakhrani, Syed Bashir Ahmed Shah Jilani, Sardar Zada doctor Iqrar Khan Jakhrani, Afaq Majeed Panyar, Mir Malguzar Khan Surani, سابق D I G Ghulam Akbar Khan Bangwar, Sardar Mubeen Ahmed Khan Bullo, J U I Amir Kashmore Kandhkot Maulana Shams Uddin Bheri, Maulana Jamal Uddin Ogahi, Mir Israr Khan Khoso, Mir Manzoor Ahmed Khan Khoso, Mukhi Nandlal, Mukhi Suresh Kumar, Inqilabi Abdul Latif Mazari, وڏيرو امين خان مزاري، عبدالستار مزاري بالاچاڻي، راجا خان مزاري، محمد مراد مزاري، اورنگزيب مزاري، سليمان مزاري سميت علائقي جا ڪيترن ئي معزز ۽ معتبر شخصيتن ڳوٺ گڙدو پهچي بجاڻي خاندان سان تعزيت ۽ فاتح خواني ڪئي ۽ مرحومه جي بلند درجات ۽ مغفرت لاء دعا پڻ گهري. ان موقعي تي بجاراڻي برادري جا معززين M N A Mir Shabbir Ali Khan Bijarani, M P A Sardar Mir Mehboob Ali Khan Bijarani ۽ ٻيا معززين تعزيتي تڏي تي پڻ موجود هئا.